kwigua kuritwa kana irua rindi na kwirwa kunene, ontu ndi na mukuru umwe mwanasiasa etawa Kirugi Ntomukindia, nari MP kana nari mubunge na inya nari cabinet secretary, baria betawa minister ita ria Moi. Kuu tukethira tukiaria nwe mantu ya maingi, indi mukuru nwe ichichie muno Kirugi, karibu sana. Bwega. Nontu iwe ugwichimenya nkuruki no utwire uwe nuu, wari MP ri na mantu yayo. Okay, bwega muno kwanza nontu bwa kumpa kanya gaka na kumbita ki program ii yenu. Karibu sana. Tau warikia kwirwa, uni mbitagwa Kirugi Ntomukindia. Guciarwa nciaririo au karibu akagwitwa Katheri, muntu umite. Na tau warikia kuuga, ntwire siasene miaka imingi. Ria mbere gutunya siasa 1988, na ndakara ku miaka 10, ndacoka ndauma miaka 5, ndacoka 2003, na 2007 ndauga nandi mukura ukura, keta agaite ngugi ingi. So, kuma 2008, ntwire gwita ngugi ciakwa. Ngugi uiri kwenda untu uti siasene? Ii, mbere muntu atwire siasene, unfortunately muntu rimwe na kwi ngugi orairwe icio. Ngugi cia family, ngugi cia personal, na iti ajabu kwona mantu ja musiasa jakithuka. Ja antu bakaija ja kawaida, muntu akara kwimenyera, mantu jao jatikara bwega. Ki family, ki health, ki mantu jangi jamaingi mono. Kwou, uria ntwire kuthithia miaka iu ya kuruka iu, ntwire gucokaniria mantu, gucokaniria mucii, mwaka iu gucokaniria mucii. Nontu no mwanka ucokanirie, aana bakwambia gukura, no mwanka bamenya aria bari, uria bagwita, uu, uu. Yeah. Ino ngugi ntwire gwita. Na tukicoka indi ki mantu ya siasa. Withirite wi ki siasa iu cia u kabere, ita ria kana ukwambiria 1988, na itukwona uria mantu ya kwea yechinchakia. Ki siasa iu cia karaya na cia nerua, we ni ukona yaka mwanya yuyirite? Kwina mwanya umunene mono. Mbere, KANU ina history, kana yari na history, nontu yari kaana ga kau. Kau nako kari kiama gia gututera uhuru. Kwou, baati twakuritue kuma aana bwetu, igita ria Mau Mau, igita ria kwe uciathi, twakurirue kiama kimwe, twiji muthungu tukurwa nawe. Kwou, tutai na option kana kwithwa kwina kwai na choices. Nontu either wari wite rutere rwa muthungu, kana rutere rwa Mwafrika. Rwa Mwafrika. Na kwou twari kau, then twacoka i KANU. KANU. Mwanka riria mantu jagarukire kuma 2003, biama bingi kwija, gwatuika na KANU nayo, nontu na igukara mono, yarema kugaruka, yarema guchinjia. Na ni ukomagara, rwangi rukomagara mono, karunika. Nima. Na riu gwakarire. KANU niaremere guchinjia. Bamwe betu igita riu bari babetha ithi, lakini turi akuru baba baiku bachinjie, barema buru. Barema. Na itwabera openly. Twabera bwara guchinjia, KANU ikathira. Lakini barema. Nontu ja bamenyeretie, no bendaa kwenderea kuthithia. Ibwega uu gwakarikire nontu Kenya nigarukire. Nikurete biama bibingi. Kwou, igita riria ria mbere, mwanka mbuga mwaka jwa 2007, siasa cia mbere uria atongeria mono bari antu ba uciejana. Ibwiji gutari na mbeca inyingi. Tauni ingita siasene, ndari manager Mobil Oil, 1988. Ndaari gwita ngugi miaka imingi mono, Singapore miaka 5, Holland miaka 2. Ndari muntu wa maguta, ndi chemical engineer by training. Na ndi manager wa Mobil, that time, ndagwata 50,000. O mweri. Ii, o mweri. Ndeetire kugwata 2,500 parliament. Ma, you can check on that. Kwou batwi, that time itari mantu ja mbeca. Iguciejana. Na antu ibendaa kweri gwitira wananchi ngugi. Ibendaa bata na antu. Lakini kuma mwaka wa 2008, ni uria mbonete kintu kia kinene buru. Antu ba ntuku iji, ti guciejana gutetheria wananchi, kana gwitira wananchi ngugi. Betaa gwitethia bongwa. Na tugererakia mantu ya bo kwithira baitethia bo bongwa. Mbia irira ciongelekere untu thaa ii MP bakuria nkuruki ya 800,000 o mweri. Nukona watho buu nwaburetere untu mantu ya mbwa yakarikire ita ria KANU, na inya we nwari itine ita riu, kabo twikiumba noku ari mbia iciongeleka tukethira, untu Kenya nio, thaa ii Kenya nio ithaire ikiri ya MP bo the highest nthiguru in the whole world. Ko maoni yaku ni naku kwongwa ruku rukurire? Inkurikana mwaka wa 2003, mbeca ciakinyite about, cionthe amwe na tax na mbi na mbi, 200,000. Na kinya 200,000 iu ciari nyingi mono. Nontu no mwanka utege bangirwa bara yawa. Kwou, ara kuma 2,500, ni nini mono. Sana. Lakini gwitia mwanka inya 200,000, ikaingia mono nacio. Na ikuma gwija gukinya mwanka 800,000. Kuu kwaria ma ni excess. Na ikari u no mwanka muntu wonthe, muntu wenda kwenda utethia, na utikwenda utethia, acwere ngugi, ikawaida kibinadamu. Gucwaa ngugi kenda muntu aitethia family yawe. Nayo atuika iji ngugi, ti ngugi ya gutethia, ngugi ya gwitethia. Guti muntu utita nao. Guti muntu atenda ngugi. So, uni ndenda mono michara ya antu ba atongeria icoka no more than 250,000 shillings. Comprehensive. Comprehensive. Ii, igwatane cionthe. Igakuruka, na mbeca iu ni nyingi mono anyway. Kuringana na mantu ja Kenya, kuria na kunyua gwaku, mbeca iu ni nyingi. Ni kung'ana, na igatigara. Indi utikwinyangia. Lakini gwatuika 800,000 ma allowance jangi, muntu akagwata milioni 1 na nusu o mweri, kwaria ma, uria tukwiyira i mwananchi wa kawaida. Antu atumwitira ngugi, atumwiyira. Atumwiyira. Na iu tio ngugi yetu tiratongeria. Iari. Na no mbere ukabere, karayari kau na muchunku. Ende wenda witikie kau kana muchunku. Na tukiya irio KANU nio yethira, ende nio ikugwata inya. Ii. Moi, no ari ita riakie, etikirire biama bingi. Nukwona ka biama bibi bietikirwe bikwithira bikiseparate Akenya kana Akenya bakauga, ende athai twigwa kiama kii kia antu bathitha. Ya thai ciama biuku kithumba. Uni nkauga, uni ontu ndi Miru, kiama kietu iki. Na nigi tukwona nthi ya Amerika ciama ibiili. Kethira uti au uri aku wende, inya kethira akwendwa ni antu baili, lakini ciama bibi bingi au ri, nukwona ka biutethia, kinya ethira kwina ira itawa democracy, kana wethira antu banene, nukwona ka ciama bibi bingi bibi kwithira bietethia mwananchi kana ikaba kiria kethira kikuo kimwe kana inya biili mwisho. Kiama kimwe ti gikiega, niuntu kio kireta udikteta. Batwiri inya twaturaga KANU, tutai na sauti twingwa ndene. Niuntu, for example, itwari na antu babaingi mono baigagwa kiama nibwite kugaruka. Indi still, munene nontu naregete, uti buringithithia. Kou kwina makosa, kwithagwa na kiama kimwe. Buragwa biama bibingi bitithuki. Lakini, no mwanka utege imbi utuma antu bacwaa iti bimono, ti utongeria. Aibo. Iu ngugi baucwa. Twacoka mwananchi ana maga mutongeria kwejawa mbeca inkai. Biama bibi bionthe moko na bikiuma ikathira. Bigacoka muntu uria ina bata na gutethia mwananchi. Mwananchi. Na kethira gutethia mwananchi, maoni ja gutethia mwananchi jaja, for example, kethira kuthithia nthiguru ikara bwega, kuthithia mantu ja cukuru jakara bwega, kuthithia mantu jakara bwega, ukethwa na sera ciaku. Na ici ikathingotera wananchi. Na sera ti nyingi nthiguru ii. Sera mbuga ni ijiri ka ithatu. You know, whether socialist, kana the capitalist, kana the gatagati. Sera itingi. Lakini nontu nai mbeca ngucwa. Ikaingia. Ai, nkathia kama gakwa na nkenda. Kenda kimwe na njira ii ya gwita ngugine iria. I ngugi ngucwa. Ti gwita utethia. Ti utethia Mukenya arenda. Kou wende kiama kimwe kitibui. Kiama kimwe kitibui. Abingi au nabio ri, uriona muntu ariumira yoku, aya, ukenda inya ukarwama ukauga, "Ndina ntomoki ndia maendeleo, nani nkaumira kiakwa ntoimana bungi." Ciama bibingi au ri, bikethira bietethia muntu. Bitutethia. Bitutethia nontu bionthe ma, muntu gwichura we wengwa, ti we tuchura Kenya, tuchura Meru. Kwou kwaria ma, bitutethia. Na itukona nerua kwina ndwa cia kisiasa muno muno. Ya mwaka muthiru tariki 12 December, ikwari na thina Meru kwio kachakacha yaumirire untu bwa atongeria baili kwithira batikwelana na bacemania kienine. Na mantu yaya yakarikira mwaka muthiru na less than, kana mwaka, iyo, mwaka inya, less than a year twitakie kura. Ii. Ndwai ici kwambiria kuumira ri ontu bwa kisiasa, ngau ng'ania ya bwamwitikiria, ni ati ibatire kwithira yetwa ontu ya kara inya ethira ikwa ciari kuo, wina kithomo kiria umbike kuwa bubutibatire, ni ati ende kubatire kugwithua ontu ndwai kwambiria kuumira turitierie nthi mwaka yumwe twita kurene, ni atia solution ni iriku? Turimana nkwire, antu ba ibatiga wana onyi. Buri wana. Nontu utuba kurigiria mwananchi o Kenya kana o Meru kuromba kura Turkana, Igembe, Tharaka, na Embu, waria ukenda. Na mbua baba bateta mono na bonthe ni mawakiri. Ibathomete katiba, ibiji katiba uria yuga. Kenya ni imwe, katiba ni imwe, na uri mwananchi o Kenya. Uri wa miaka 18. Na uti na nthu. Uti utirunga baromba kura. Ni mabu, ni ma. Na ndiri, kurumana kienine, ti gucwa kura. Ya, ti gucwa kura ku. Ni kwinyi kuthukia wananchi kiongo. Kethira bena sera, muntu netikirwe sera ciawe, uragatethia Meru, uragatethia Kenya, uragatethia kethira ni Eastern Province, freely. Ukarigiria muntu. Ata isi ukajaga umukira, umukira. Kethira na gucinda, na gucinda. Kethira nwe mumekirigwa, nwe mumekirigwe. Kethira ti bokwenda, bomwenda nkuruki, bamwende. Nontu, i Meru tukwenda ebua, ti ugwe uri Kirugi untu bukindia, kana uri Ntuimana. Abana, i Meru, kana i Kenya. Nio tukwenda. Nio tukwenda. Lakini twambire kucwa muntu uria akenda akinya antu aria yondumia mbeca iji, irio kwona ro ikiejo. Andingire ng'ania kura. Akinyo. No mucietu. Na mucietu. Eja ntethie. Eja mpe contract. Kuu endi. Kuu mantu jaria ti ja tu, wananchi bamenye atiri, mantu jaria jakurwirwa ti jao. Aiyo. Ni antu bau baria bakorwa bo bongo. Ibo bakwenda we bo bongo. Ii, na ibatigana mantu bakathingata, ndaromba Amiru especially. Amiru ni agambi. Ni ma. Na Mumiru aragamba, mukuru aenenkarwa ruturo. Akagamba akithiranga ruturo nthi. Auga ukambia akaringa ruturo nthi. Arikia kugamba akara nthi. Mukuru ungi akajukia ruturo. Akagamba bwawe. Utogite rugambi gatagati. Twenda kwigua mantu jonthe. Nandi babathikirite, bakagita igamba. Babongwa. Babongwa. Batu tucoke umirune buria bwetu. Bakugamba tukiriki. Tukiriki. Tukathikira. Twathikira, tukathikira Ntuimana, tukathikira Tubukindia, tukathikira mukuru ungi, mwekuru ungi, akagamba. Nontu ena haki. Na iu ni haki yewe kikatiba. Na inya kibinadamu. Ni haki. Taka twari na katiba batu Miru itwandikite, lakini twathingata. Na ina twandikite inya katiba, baria bongwa baandika katiba iji, ibakuremwa kuthingata yo. Ibakuremwa nio. Ii, ibakuremwa nio. So, batari inya serious about it. Na tukiara kia mantu a katiba, katiba ya Kenya thaa ii na niretete baba bari council ibo MCAs, tukongelwa women rep, tukongelwa governor, tukongelwa senator. Na thaa inya ti vice president, anga i deputy president. Antu baba bethirite bakiongelwa ki line na bonthe ibakwenda michara na antu baba ina maana kwithira, baiku kwithira ku lead Kenya. No tu MCA, councillor. Lakini aba bangi bo beira. Nthiguru ni garuki na uria mbere, for example, tuuga ekuru ibagambairwa ni akuru, mantu jagarukire. Jagarukire. Itwitikirie mantu jagarukire, ekuru ibo bakwa, nyabo ni agambi, ni bagwite kwithirwa bena antu a kugambira bakaigika, bakaigika. So, kwithirwa kwina women rep, na kwithirwa kwina, na bai free bonthe, you know, gucindana kienine, ibwega buu. Kiria aki gitibui. Na ncokeria o kairi, igutuika muntu ari ciejara gwita gwita ngugi iu nontu i muchara uchwa. Kwou njira ya kuthiria mantu jaja jonthe ma, muchara wina. Muchara wina meburu, yukinya 100,000, KMP. Jwakinya uri, Tuimana, I'm telling you. Uria ugatigwa na uria na bata na antu. Ibo bonka batiga bakiuria gikuu. Ukethira MP iyuria antu babo makaura, parliament iyuria antu babo makaura. Aja wetu Miru withe antu bauju babo makaura, babenda kugamba aki na kugambira antu. Ibo bati. Antu bote bata na mbeca. Bati bata na mbeca. Aibo. Atongeria bati bata na mbeca. Na proper antu ba siasa bati bata na mbeca. Ukona muntu aicwa mbeca siasene, ui mubiashara. Mubiashara. Ii. Ibiasharene ari. Na tukiarakia mantu ya utethio buria bukwithirwa bukioneka tukirikia. We no aciari ita ria Kenyatta ari president. Ii. Kinya ethirwa utasabire kana utari ngui. Ndari mwana igita riu. Ii. Batiri manamo ibaritaniria nwe ngui. Ii. Kibaki tuwe ya uria ukiona. Ii. Thaai Uhuru aikuo, na no ukwona tiba. Antu bari kuringana na uwe, nuriku ukwona yaka aritirite Akenya ngui bura kubatire uria no tuwe, muntu uti muchara airite, ni kuritira Akenya ngui. O mutongeria mantu jawe. Mbere Kenyatta, niuntu bandikana ndi mwana, kiria murikanaira ti mantu ja uchumi, kana untu mantu ja kinya gutethia Kenya, kana kuthithia atia, ni uratwire turi Akenya, twauma ukoronine. Kuma narua, kinya anga nthiguru eku ni maguru jo jairi. Nontu nthiguru ni eku. Na ukara ugi ugua nthiguru eku Kenya na Kenya. Na wagita muntu gutwira mata, nontu wa Kenya ni eku. Ni baba, mai bari bakuru, babaitaira achungu nkobia, na bamama, na gutujairwa mata, na tubathithia. Auga kuma narua, jo jakarika kairi. To me, Kenyatta natwitene kwa, yani gwikumithia nthiguru yetu. Yetu. Na gwikumia tingwa twi binadamu, ii, tukuma ukombone. Bungi na kinya gu set up systems na thithitie. Mantu tukona process iria nyingi ciare created igita ria Kenyatta. Of course, igita ria Moi, Moi na naerwa advice ni antu bamwe mwanka athiria parastatals. Ni makosa jau, athie makosa mono. Indi, Moi noe, naiye mantu a siasa sana. Endete siasa mono, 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 mono. Na atongairia tu mantu a siasa na jaiji, o ka village konthe, gatura, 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 tu ataiji uria gukara ntuku cionthe. Na akang'enya ntu imana na nturana, na nwe bwite kwa gwitwa na ketha kwenda thina ntuku iyo. Yani mukuru weiji nthiguru iji ura. Bura mantu yawita na mbere. O ntuku, kabisa utingi mwairia. Aiji, kogu, kinya reaction time ewe, untu bwingi karika. Ethera ntuku imwe na reactire. Na reactire. Nontu naijirwa gukara. Na atai no gua bakuthi. Kou no tuwe nari close na Kenya, kinya ethira ti directly. Na close na Kenya, nkuruki ya Kenyatta, na inya nkuruki ya Kibaki, of course, inya nkuruki ya Uhuru. So, Mwinyi atongaire from the front, politically. Lakini economically, kiuchumi, au natwangaratanirie. Kwi mantu mamwe jathithite jamega ja kithomo. Nontu atega iria cia Rwanda, iria itari na, iria cietawa marginal areas, gutari na cukuru. Akijukia gutari na cukuru. Na au nio makosa jamwe ja Kenyatta. Atigire nthiguru ingi iria cionthe cio indura cia ng'ombe, iti na maendeleo. Moi riria ejire, na aitire ngugi nene mono. Kubona wakwithwa kuna cukuru Turkana, Marsabit, na kila mahali, Tana River. Koguo antu au natethie kithomo, gwika kithomo kiri antu baria. Kibaki. Kibaki ni intellectual, ni muntu uria uthwanagia, indi atiumba utongeria from the front. Kibaki buga ni muntu uria utongeria from the back. Indi we, ki mantu a planning, ni sawasawa bro. Na Kibaki gwatega Vision 2030 ni yawe. Amwe na gutongeria from the back, Vision 2030 ni yawe. Biu ri bena former Prime Minister Raila. Raila Odinga. So for that, actually, imbacokaira nkatho mono, Kibaki, mbacokaira nkatho mono, bena former Prime Minister, nontu bwa kwithirwa at least ibaugire, "Ii nio vision yetu for the next 20, 30 years." Turekania no we uko thaa ii indi, Uhuru. Uhuru akwija, kwaria ma, Uhuru muntu umwe we mwije mono. Ni muntu mpendete, indi naona kama amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa. Na ntikumenya mbi itumi. Nontu utibwatiji, utibwate onete. We wengwa na ateta nontu bwa Kibaki. Lakini Kibaki niwe mwega nkuruki ewe. Vision 2030 Kibaki na Raila bekirite, na atiganire nio. LAPSSET nirakuire. Resource set iria tugite tukethwa ni Isiolo, hakuna. So, for example, gi Kenya, tutina vision narua. Ki Meru, wambira tugitite ruju mantu a Meru, ntikwira. Aiwe. Ntikwira ni. Wambira tugeta Kenya ruju, ntikwira. So, vision ya ya President Uhuru na deputy we narua ri ni iriku? Number two, tutingithugania ati kwomba kwithirwa kwina mantu a corruption jaja rio narua. That is the most shocking thing kiri uni. Corruption. Antu, corruption. Antu babethi, antu bathomete, antu batena ukia, indi mantu jaria ukarika Kenya narua, ija ukarika. Na president wetu akauga, njara ciao ni itheki. Ni itheki. Itheki atia? Ketha Matiang'i nakuumba uchinja Ministry of Education, na i minister, akathiria corruption ministry, indi kuri president ukauga, utiumba kuthithia Kenya. Nu ukathithia? Tuba kuthithia nthaka icio uteane. Kwaria ma. Ii, nontu ketha ukurebwa. Ii. Ana, urokumba. Aukume. Aukume. Na tukirikia, ndenda umbire ii kana ri, nwikirite ngugi na Moi. Ii. Thaa ii bwithaira bukiaria nwe kana ibwithaira bukiaraniria kana ibwaulanire? Mukuru i Muriungaira. Ndari no na Muriungite mweri ithiri. Mukuru ugi wajua uri mukuru wa anthu kiemba ya na Kiimenti, na undu wa Gichunge. Kwou ibaba Kimiru. Sai uni muntu mpete heshima. Nontu imbi mantu ya Miru natutethetie batwi. Kaunti ii yetu nacio no twete, kinya ketha ti bungi buru aba. Mbeca iu twona double, double allocation. Aria twikithwa twina kaunti imwe. Kwaria ma, na uria twatigera nini twewa ithatu, ni uria kwa mantu yachinjire 2003. Otherwise twikithwa twina kaunti ithatu batwi. Nontu inya mbere na ketigere. Na itatu kuthiria mantu jau. Ethira chiri ithatu. Turi ithatu ithatu. Tukona three allocations. Lakini utuntu, iu ijiri tu, Murungu no mwega nontu itwaherwe cio. Kwi bo bati nacio. Ii, kwi bati nacio. Nontu, for example, antu ba Nyeri baregere. Baregere. Boka kintu bakawa imwe, batijukia. Batijukia. Ndauga ni nkajukia. Nontu ndari minister. Ndauga ni kiugo kiu nkwewa ri, nkajukia ni. Nkajukia. Nyeri erega. Na andu baejawa mbeca iria Meru ejawa. Same thing. Na iwe ya ibo ya kibati. It's a plus. Akachathire, indi ngwitikia Umiru akumea mantu acha cha karaya na cha nerua. Na tukwaboya sana untu bakwe, kumea wina schedule kana ita tight, nurari kwa Moi, tutaita no. Kwi nkumea mbu inya no kubangite wite ndu, to wite ana weya. Ngakwira ni boya sana untu bakwithira. Karibu sana. Mutegeri wa Weru TV, ngwitikia kwikwa miambo iu ukonie ciaca iu na mantu yangi amaingi, na uketa kuraya untu nyuma ikaita kati kuraya uu na Maureen tucokete na ndeto cia